Республикаҕа өссө биир кыһыл көмүс сыбаайба Орто Халыма оройуонугар буолла. Ойуһардаах бөһүөлэгин олохтоохторо үлэ тыыл бэтэрээннэрэ Акулина Иван Винокуровтар биир суолунан өйөһөн-өйдөһөн бүө сыл эйэ-дэмнээхтик олорон кэллилэр. Үбүлүөйдэргэ Александра Хабычарова ыалдьыттаата. Үйэлээх таптал кытылыгар тиксэр, кыһыл көмүс сыбаайба олбоҕор олорор бу биллэн турар улуу дьол. Онуоха бу дьолу билбит Ойуһардаах бөһүөлэгин олохтоохторо Акулина Иван Винокуровтар ыал буолан алаһа дьиэни тэринэн бииргэ олорбуттара лоп курдук 50 сыл буолла. 34-пэр кэргэннэммитим. Ол онтон син олох олорон онтон билигин 85 сааспар тиийдим. 50 сыл олоро охсубут бибиппит. Улахан чакырыйаппыт суохтун бэйэ-бэйэбитин таптаһан, өйдөһөн олорбутчаммыт. 50 сылым наһаа түргэнник барбыт, итэҕэйбэт да курдукпун, букатын биллибэтибит, дьыл хонук буолан иһэрэбит. Акулина Дмитриевна ыанньыксытынан, кэлин поварынан, оттон Иван Алексеевич түүлээхситинэн, балыксытынан үлэлээн хамсаан, оҕолорун тус холобурдарынан ииппит үлэһит дьон бастыҥнара буолаллар. 50 сыл устата олордохпутуна мин кэргэммин биирдэ даҕаны дьиэтигэр тохтоппоттор этэ. Муҥутаан нэдиэлэгэ кэлэн барар. Онтон наай түүлээхсит, отчут сайыныгар ол курдук наай сыһыыга иһитэ кэннэ. Дьиэтигэр олорбот. Мин буолла оҕолорбун кытта дьиэбэр мөхсөбүн, үлэлэнэбин. Ойуһардаах Винокуровтара бу курдук 50 сыл эйэ-дэмнээхтик өйөһөн-өйдөһөн олорбуттарын мэктиэтэ кинилэр төрөппүт оҕолоро олоххо суолларын тобулан, сиэннэрэ кэккэ ситиһиилэрдэнэн дьоннорун үөрдэ-көтүтэ сылдьаллар. Онтон хос сиэннэр минньигэс мичээрдэрэ олоххо тардыһыыны өссө күүһүрдэр. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.